Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onora ze ziyát asó, yían mazé bála asó. Alhamdulillah, añíyo bála así. Añár nam óilde Mastor Kefayatullah. Añí Rohingya National Education Board or torfóttu uggwá training ayojon goijjé de, yían mazé trainer hísabe así campus or mazé. Tóile aziya añí uggwá ki, añárar uggwá ki, mastor, ibá uggwáttu kessú ki goijjum, hotábattára fusár goijjum, yé uggwár forisoy gán yé uggwá dibo agottú ki, sair. Assalamu alaikum, mastor sáb. Walaikum salam. Mane bála asó né ze? Ji, alhamdulillah. Tóile onor ekkána gorí forisoy gán ki di don ze? Ji, añár nam Muhammad Hussain. Añí táki de Camp 26 Salbaganor mazé. Tóile one aziya eçé kiyólla hoçé aiccó de? Añí aiccí de Unsifarang Camp 22 ot mazé. Ji. Zibá uggwá teacher or class soler eriya, zará niki trainer, zará eçé Rohingya National Education Board ottu zará fanná foijjé de asé already yar age. Ji. Tóile ítarar uggwá 6 dinna uggwá course soler, ji, training hísabe class, ji, soler. Ji. Tóile añí ibá loibolla buli aiccí. Tóile one Camp 26 ottu Unsifarang or mazé aiccó de training ibá loibolla. Ji, ji. Ze training one ki Rohingya National Education Board or torfóttu ayojon gorá giyé híba loibolla. Ji, ji. Tóile mastor beci cúkuriya. Tóile one eddur durottu e zagar mazé training ibá loibolla eto aiccó ya. Ji. Tóile training ibá onottu hoddúr guruttofúrno buli lage, important buli mone goró? Ibá añí beci important buli mone gorí. Añára mikká future or mazé zaiyóre añárattún zehón añárar ibá koumi uggwá language koumi fanná. Ji. Tóile koumi fanná ibá foron añárar Rohingya koumolla buli aró beci zoruri. Ji. Toi añí hé durottu aiccí de moksod óilde añí héçe loibolla honó ekkán center nái ehón añárar Camp 26, 27 inor mazé, ji, center nái. Ji. Tóile yiántu dháke óilde Camp 22 Unsifarang eriya. Ji. Tóile ar noóile oinno mikká zibá Kutufalong Baluhali dikká soler yar age héntu no añí cíkki. Ji. Tóile yián mazé ehón añálla yián beci hás óiye, ei hísabe añí yián mazé aiccí. Tóile ar ibá beci dorhari de yián buzi fari aiccí de. Tóile aziya onottu training or mazé aiyóre de hodin aní gor? Aziya 4 din. Aziya 4 din céc ói giyé. Ji. Tóile onor buzá mutabek training ibá añára beggúnolla buli ki zetará niki asé, Rohingya mastor ókkol asé, fuain ókkol asé, itará beggúnolla zoruri buli mone goró? Ji, beci zoruri. Ibá zodi añára cíki de óile añárar zará niki endilla beginner cúru, tarare dahái fariyum, zen niki añára yó onorattu cíkki de. Tóile añára yó kessú maincóre dahái fariyum, toi ítara argúne dahái faribo, muúmikká zaiyóre hékka gorí ar dase añárar ibá elóm maincóre dahái fariyum de yián añí acá gorí. Tóile mastor sáb, onor mane ki beci cúkuriya añárar ze interview mazé diyó de yátolla buli. Tóile aziya añárar training ibá soler de lagatar mazé aziya hodin ói giyé, 4 din óiye. Aziya 4 din, last din, 4 din céc. Tóile añárar eçé training ibá loibolla buli óre añárar ziín niki Rohingya fanná forá de mastor ókkol asé, tóile héndilla mastor ókkol Camp 22 ot yátoba Camp 22, 26 ottu eçé aiyóre ki gorér, Camp 22 or mazé aiyóre training lodde, onora dekít faribá hon hon tará lodde. Onora eçé zetará niki asé, boi táikke de hor, onora mastor tará asé ya, iín beggún training ki ókkol, Rohingya fanná forá de mastor ókkol, tóile aziya ki lagatar 4 dinor Romzan mac kale nizor ki horon lagileyó, nizor koumi fanná ibá zoruri de yián buziyóre ki training ibá loibolla buliyóre eçé aiccí. E training ibá loiyóre mastor sáb ókkol ítara zetará niki aiccé, hítara nizor koumor fuain ókkol zetará niki asé, hítarare sóiyi báfe foráre thík goríyóre, lekáre thík goríyóre foráibolla buliyóre ítara hoçé aiccé, aziya eçé aiccé. Acá gorír onora ze ziyát asó yían mazé yó, onora yó muúmikká endilla zodi training zodi ayojon ó hoite gile, onora yó ki training or mazé cámil óiyore nizor koumi, koumor fuaindor fonnáre thík goríbolla buliyóre onora yó kucíc goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.